Trí dó híon náid bedí ré bebrianan seo ag léamh na nuíochtas Mary cead an éanú lá fichiid mí bheitheh ráhíle sa sédíag dí máirt. Feachtas Donald Trump is cosúil go bhfuil Donald Trump nó achtas cibé i bhíocha dáine. Dáine? Deirime sin cibé óhíomh bailú cistí bailú airgid de. Agus tugtar le fios go bhfuil ciste cogaí Trump dealamh a bheith nó bhúr. Bhí $400 milliún breise ag Hillary Clinton lábhaic dús mí bheitheh. Tugtar an buntáiste is measa iarthóir Uachtaránacht riamh an suíomh mar atá do Trump. Faoi láthir Trump gach lá gach nómad atá san nuaíocht agus baineann an dara scéal le Donald Trump go háirithe chúntóir dlí Roy Cohn. Tugtar le fios gur bé Roy Cohn a chabhraí Trump a bhúnlú mar atá sé anois. Agus tugann feachtas Donald Trump chur chuige an dlíadóra seo chun chuimhne. Scéal idirnáisiúnta as na clíocha gafa an mrua chiar bainteach le scéal eile rámuid a caint faoi. Fiú mátá plód champa dianta den Palestine ag Israel tá gairí leis na Palestíní téaltú thar na bacchaní mar sin féin. Slíocann siad thar na balaí raibh cabhair, raibh breaca lé, raibh waidinachan nó taréis crón trá in áiteanna nach bhfuil ceamaraí fearra ag breathnú. An faitís is mó atá riine ná nach féidir a bheith cínte an daoine iad seo atá téaltú isteach san Israel i gcóir oibre nó an daoine iad atá téaltú isteach chun ionsaithe a dhéanamh Israeli ní fios. Táthar ag cáiniúin na bólíní as chodrogalachas a bhí siad inrúthaí anna sa chlubíthe in Orlando taréis gur ró an dúnmhar fór tá ennim dermatiach an matín rud a cinnt íche an tathairn an dó láide ag mí bheitheh. Níl mór an eile le rátha go faoi sin leantha mé raí. Tá Orlando suaite
agus tá pobl Orlando ag i nobróin go fóil. sé níhí mé sean san focail gaitreacht úsáid muna racha mé ráis go dtí scéal sin Donald Trump. Tugtar le fis gur bhain Donald Trump mó na gaitreachta, gur ólam sé mó na gaitreachta ó Roy Cohn. Tá cáil an India mar hir mhór mhuirleithis. Agus má sé tá India i ggéirí níos mó in éisteoirí a bheala agus mar sin tá siad ag glanna an chosáin mar i dtéar faoi ag súil go dtiochaí in éisteoirí isteach. Bhí mé caint heanna faoin tionósc seo i Palomares na Spáine nuair thuairteáil dhá eitleán mhuama de chuid éireoir sa Mheiriceá. Labhraíonn José Manuel González Navarro faoi, duine ó náit is tócha, agus tugtar le fios go bhfuil coilim an gceantar sin ó hine le go háirithe agus éireoir sa Mheiriceá chomhdroglach sin airge de íc do chláinte ná do a chóiriú ná háite. Brexit ní fios go fóil cé mar a bhótálaí an bhreatain ach tugann scéal sa New York Times le fios go dtugann an Brexit brise eile chun cuimhne. An bhrise rinne an bhreatain leis a bápacht 500 bliain ó shin. Ré nuas a roimh níl is agam cadíonn idálas glúiseach na gúig réalt ach tá glúiseach na gúig réalt tar éis stanga bhaint as na gnáthpháirtithe polítíochta san Idáil agus tá Virginia Raggi sílim tofa ina méara an roimh. Rud bainniú siar seo do phríomhmheara na hiodála Matteo Renzi. Tá cás cuairte ag leannacht raibh in Nuamhreacha tá eisteach mar is beag fianaise atá agann go nearna an bhean an rud atá á chuireanna le ach an méid a dúirt sí féin. Ach is caint uafar mar sin féin agus deir fisríthóir go raibh sé ag beanú an áit in nár frithú corp an bhuachaile seo Angelica Grasswald nuair a tháinig sí féin cuairte an áit go cóthárlaíochas cosúil agus le háféile agus le teann
fuistine is cosúil dúirt si go necha an kayak an bhuachalla seo béal faoi agus gur thóg siise an céasla ón air agus ag strachailt san isce. Scéal uafar amachchas amach. Droch scéal do locht na gearrta síbhialta ó chuairteoachtarach Mheiriceá. Deir chuairteoachtarach Mheiriceá go mbeidh fianaise ó stoppanna mídhleathacha pólíní inghlacha agus in úsáidte má samhlaí go bhfuil mhórántais neamhghlánta amá na hamhrastaí. Rud ágan gur féidir na pólíní daoine stoppar dús fáil amach an bhfuil mhórántais amach agus an sin an dlíochar orb. Ní aontaim le cinenne na cuairte uachtarí ach ní breitheamh mé. Tá tarmasc i Nuamhreacht agus i Connecticut rifle leabhua-oibriach agus is tarmasc ciallmhar é dar liomsa. Ach má sé tá na crackaill gunnaí tar éis an tarmasc seo achnaí a dhéanamh in aghaidh an tarmasc seo chomh fada le cuairteoachtarach na Stáit Aontaithe ach deir cuairteoachtarach nach néistóidh siad leis an achnaí. So sin deir leis a scéal sin agus fannaí an tarmasc in áit buchas le dia dar domsa. Scearrach coiréil. Níl mór an eolalas ag daoine faoi coiréil. Tá muid dul an scéala caint faoi for líontán na hólaíochta a hagan New York Times dé Máirt. Agus is mistéir amachchas amach é scearrach coiréil. Céimar a aibdíonn sé agus cad a chur an stop leis agus cad iad na deacrachtaí timpeallachta a bhhaininn sé. Cibé tá ólathe ag deifriú tuiscinnte áil deascná adúin síolrathe an choréil le fáil amach conas scéirí atá maol hábháil timpeall an domhan. Níl sagam céir daoine siad ach sin é. Tá seanadóirí Mheiriceá ag ceistú áisínteocht dópála an domhan faoin bhílámh seáil grána a rinne siad chás na Rúise i le dópála. Níl is agam cé John Reuther ach is chosúil go raibh bainte go le Polaroid agus cameraí ollmhóra agus deir sé nach raibh an gnó brisk go leor le leannacht raibh leis an gnó mar sin tá sé ag cur deireadh leis an gnó. Deir an chúiseamhóirí sa Ghearmáin nár úirt Volkswagen scioppaigh go leor le hinnéistóirí faoin scannal scéghais
tapi go leor. Seo rud simúl darliamsa agus chame rud a checail an seo is le cinnte gohfuil an ceartan. sé tá riomhairí na Síne ag bre riomhairí an domhan hir. Den chiaadúid tá an riomhaire is tapúla domhan ag úsáid gamin leiscéilnis is focail 6 neamhríalta an ceann seo. sé sliseannaí. Sliseannaí. Ag úsáid sliseannaí dianta sa tí. Sin deire leis na cóhlachtaí móra iartharacha. Dhéanam muid ra. Bhí tunosc isce uafásach sa rúis in ormariú ceatar páistí díag agus tá cúigear chuir siar mar gheallir taréis gur chuir an rialtas sleamchúis ina lé. Ní bháin sleamchúis ach sleamchúis cuirpeach agus mergantacht. Buid seo cúntóirí agus ceannairí an Campassauri bei agus chuirú na páistí seo amach is stairim agus ní nach chéanú gur Mario iad. Tá seo focail inis. Bhí areolas go marint míonna ó hin agus caiithimé é a lorug a ríis agus ní a gom sé. Tá ar gleannacht a ráí leis le curb faoi chus an reasúra i Bahrain déir riagacht sunnaí Bahrain bhfuil siad tar éis siránacht cléirí mollaí a haring siar. Is beannaí tar gléireach seo mar go na síteach snáit agus ní cóir maithe go bhfuil Bahrain á bhuacha mar sin. Tá grúpa coshaintere i meastan ag cur éanaí ospidéal páistí Waston nó le crín faoi curnaí forbert an ospidéal. Mar gheall na pleananaí atá Gárdín a hailte an ospidéal leagan go talamh. Scriosú go mar leiscéilnis cha mé bleanú leagan. Scriosú. Ceacailiú. Mario trúr saorálaí Mississippi 52 bliain ó hin agus cred nó nácred dan an cás an fisrúchan sa dúnmharú beo feadh an am go léir agus táthar chuirde leis an fisrúchan anis 52 bliain i ní hosathe. Ní léir gur rugú na dúnmhar fórí riamh ach sin.
Hillary Clinton agus Donald Trump Tá pleanaí ag Hillary Clinton gléire a thuirt Donald Trump do pleanaí eacnamaíochta Donald Trump in óráid Columbus, Ohio. Tá sé gíre Trump leis céannis. Sean fághfuil méid anna seo. Léirú hanna féin. sé gíre Trump a léirú mar gine neamh rócaireach fergan nó neamh rócaireach gailtheach a bheargántocht tús le cúlú eacnamaíochta nua domhanda. Tá daoine clásán na Brooklyn Heights margheall na cuairteanna céisfeile táthar ag rághfuil an iommarcha torainn I teacht mhaith an iommarcha cáláin ach tá na himreoirí ag ile na glásána. Uber mar a tharlaíonn cé go bhfuil Uber an talamh na 7-8 mbliana dearn ní úsáid mé go dtí caicís tú tí 7 hin beidir agus tugtar le fisran seo go bhfuil Uber tar éis méid ábhal mór airgid de bhailiú ó chuirú tús leis sa bhliain 2009. $5 milliún slán na scéalaí. Tá Uber idir na thar bar ag bailiú cistí, ag bailiú airgid agus tugtar le fios sa scéal seo gur bailiú teanntáiseach é seo níl me ag rá dána ná mí leithach na tada mar sin ach bhfuil siad ag bailiú airgid go teanntáiseach cibé áit is féidir leo céad a dhéanamh siad leis an airgid sin. Tá Apple tí siopa miondíala oscailt san India áit a bhfuil marga ag fás sna telefón cliste agus áit nach bhfuil mór an láiseachta ag an ollchólacht Americánach seo. Tá an no seo focail a rís bhíolas ag an tamil ó hin. Beidir go mbeidh an bean nó sa bhocla níl mé gíire sin sciúra. Gaman leis céad. Ní minic bé déanana seo so tásúla go maithí sé bhrá mé. Sciúr, bhín ceart agam. Cá bhfuil má inneog. Sné ma inneog. Díochaíb tá mé ráis. Tá cuairteochtach bheith ceá tar éis thuirt le fios nach féidir leis an Aontas Eorpach an dlí a chur RJ Reynolds margheall sciúra airgid faoi dlí chuidiúlachta eagraithe. So, Brónarm Aontas Eorpach. Tá drogal inéistóirí I London inéistú a dhéanamh in ofrálachaí tosaí peibli sin nuair a chuirtear cólacht an stochhvallartáin tin chéadúir. Agus tá cólachtaí tar éis máille a chur
lenne blianannaí chláirithe go dtí tar éis an bhóta Brexit díordaoin. So sné. LeBron James tá siad fós a chaint faoi LeBron James agus deartar gur immer sé chomá sin in san cliffe sin ina Golden State Warriors. Cabhfuil a Golden State níle sagam go fóil gur raibh sé beag nach amarcach. Buí an chéad imreoir is stair an NBA. An chéadáit a áil in pointí, freabannaí, passaní cúnta, gadaíocht agus blocnaí. Is cosúil nach raibháin in sna Cavaliers ach LeBron James. Na Hellianna. The innocent have nothing to fear, dear Stuart Stevens an scríbhneoir. Is ír an leabhar seo faoi feachtas uachtaránachta sa toghchan Congrach. Mar atá na stáitiantathe ag staragántocht tar éis cúlú uafásach eacnamaíochta agus mar atá an pártaí poblachtánach tí infléasca agus tiite misteachar féin. Daoine básathe fuair Richard Link bás in níos nócha hocht. Ní bheith aithne agat a Richard Link ach bheith aithne agat rins den talan a chur sé chun cín nuair a bhí sé ina bhainisteoir talanne. Éisin bachúis le Andy Griffith múinteoir ardscoile múinteoir ceoil ardscoile ag an nám chun cín mar aisteoir agus mar láinseáil sé Andy Griffith chlíomhethe aisteoireachta an ráthúil. Mar go cliste a bhí an léiríú Andy Griffith mar hampla mar eisimlar seascar den Hanmerica, America an bhaile vig. Gus dear faoi beidir go raibh tóir a gláir seo a gláir telefíse seo margheall chó suaite agus bhí na seascaidí nuair a tháinig an chlár telefíse seo amach. Áirital. Níl tád a lera agam faoi John Mina, ceannar a pólí ní Orlando, ach go leagan sé sin na báis go léir in sa chlubíe an áiristach agus ní na pólíní. Ólaíocht. Bí an forlínta an ólaíochta ag a New York Times mar dúirt mé, agus tugtar le fis faoi na carthanis bí seo in America nach feib ochris go crín atá ag na daoine úsáitin na carthanas seo. Go déhann níl na daoine seo tearc chothaithe i néachar ach mortalach agus ag follingt faoi diabetes. Conas corchaige. Aclaíocht. Tá aclaíocht go maith don insin. Tá thar ag rá sin le fada. Deir dála ólaíochta faoi. Ach ní fis go crín conas mar a aithríonn aclaíocht an insin agus conas mar a ásaíonn sé Is rud beag anín a dúine déanta na fíorne. So
Sinad na scéalta móra don éanú lá fichiid mí bheitheh víle sédíag sa súile agam gur bhain sibh taibh as gus go maimuid cantli chéile ríis sar a bhd. Idir an dálín buim guim ra dé ar bh goléir agus go gódaí díisih.